Sert, adamcı bir köpek. Kamera köpek kulübünden çıkarken Furkan geri kaçacaksın, tamam mı? Yoksa herhangi bir sıkıntı olabilir. Çok da güçlü bir köpek. İri bir zincire bağladım bunu. Zincirin kalınlığını görüyorsunuz. Yani bu kamyon çeker bu zincir. Milletin başına bela falan olur diye işimi garantiye almak için sıkı bir zincire bağladım. Şimdi gel oğlum. Gel. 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 Ay. Gel oğlum, kaç oğlum, kaç. Bu adam, bu adam, adam bu adam. Arkadaşlar bu minnağı getirdik. Ondan sonra bunun babasını getirdik. Babası da burada. Babası bak babasına bak. Bastık.